Studiyamda Sevda folklor kollektivin başı, Kilim dolayı erindeki iniţiativa grupasının başı, çok aktiv, çimrek bir insan, Pelageya Çoban. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun, çok saa olun. Hoş geldiniz, saa olunuz, ani geldiniz bizä studiyamıza. Çok saa olunuz, ne metettiniz, saa olunuz. Ölä dä varsınız, çünkü bilerim, ani sizdä hep bir zaman var çok ideya, var bölä çok iniţiativa, çok kızgın ürekliysiniz, hem dä var çok proektleriniz, angılar hem işledilerlär, hem dä taa var fikirlerinizdä, sade bekleeriz onnarın açılmasını. Çok işlär savaşêrız yapmaa, ani küüyümüz gözäl olsun, uşaklar gözäl oynasınnar, türkü çalsınnar. Bän dä ölä bir kısmetli insanım, ani teklif ettilär beni bu yıl genä Balçık goroda, Bolgariya. Neçinki baalantılıyım var çok erdän, herbir taraftan da meraklı işlerim var. Da esap aldılar, da çaardılar beni через европейский proekttan bir insannan Kişinövdan, o bolgarka, bän dä gagauzka. Öncelikle isteerim birazcık açıklayasınız, nasıl çalışêr, nasıl kuruldu bu Kilim dolayı, bu bölüm nasıl çalışêr. Bän bilerim, ani çalışêr o 2017-ci yıldan. Nelär var, nelär olêr, hem ne neetleri bu kurumun? İsteerim sölemää, ani şindiki vakıtta çok proektlär var nicä yazmaa общественный organizaţiyalardan. Bu organizaţiya Kilim dolayı bizim kuruldu. Açan biz yaptık Mik Bucak Kilim. Beş küüyü topladık bir erä, через Старт Лидер. Biz уже var annattık bu Mik Bucak Kilim. Proektlär yazarkan küülerä lääzım onu geçirmää общественный organizaţiyadan. Burada o işi kuruldu bu общественный organizaţiya Kilim dolayı. Ama bıldırdan Bucak Kilim geçirdilär eni uura, правительство постановление, ani финансировать ederlär через Министерство сельского хозяйства, АИПа, hepsi proektleri da enidän başka türlü uurda yaptık o Bucak Kilimi, o da oldu nicä asoţiaţiya. Da bizim organizaţiya Kilim dolayı genä kaldı. Yakışêr biz orada yazalım diil sade o beş küüyä proektleri, ama var nicä yazmaa трансграничный da proekt, bizim küüyä, başka küüyä. Ama ilkin kuruldu maasuz Kilim dolayının işlerini başarmaa deyni. Bän orada руководителим, önderciyim bu Kilim dolayda 18-ci yıldan. İlkin Çalıktan insan руководитель dä, önderciydi. Sora açan biz bizim küüyä diiştirdik adresi, oldum bän. Şindi bu Kilim dolayından biz yazêrız çok proekt. Bizim küüyä dä, başka küüyä dä, te o beş küülerdä. Açan bizä telefon açêrlar, ani te isteeriz yazmaa küülerä через, neçinki общественный organizaţiyalardan taa az konulêr kontribuţiya. Biznestan konulêr 50 proţent proektä kontribuţiya, primariyadan 20 proţent, a açan geçer proektlär общественный organizaţiyadan, ozaman sade 15 proekt, 15 proţent kontribuţiya isteniler. Da o işi sayêr, ani taa çok para var nicä kazanmaa, ilerletmää proekti. Nasıl ilerledersiniz, nasıl işlettirersiniz bu proektleri? Her yılın bizdä olêr konkurs. O konkursta var kendi usloviyaları, var kendi trebovaniyaları, kendi prioritetleri. Da açan onnar bizä vererlär, ani var nicä geçsin te bölä proektlär, vererlär определённые суммы, 200 bin, 300 bin, biznesä vererlär taa çok. Neçinki zannêêrız, ani biznes ilerletmedän naloglar da girmeyecek, da sayêrız, ani dooru olêr. Ani biznesä çok vererlär. Ama bu organizaţiyadan geçirdik çok proekt küülerä, Balabana da, Svetlaya, Çalık, te o küülär, ani girer Bucak Kilimä. Şindi biz bıldır geçirdik bizim Kilim dolayından bir proekt bizim küüyün uşak başçasına, mebel aldık, hem dä uçastoklarda oldu oynamaa besedka, ploşadkalar, da? Ploşadka. Bu yıl yazdık başka bir proekt, мусорные баки, sayılı, ani ekologiçeskiy proekt yazdık. Bekleriz itogi. Ama söleyecäm, ani bizim küüdä taa var bir organizaţiya, ani angısına geçirer o proektleri Bucak ilimdä. O iş te isteerim sölemää, ani kim isteer yazmaa proekt, kabletmää финансирование, var nicä обращаться olsunnar Evlat, общественная организация Evlat, Kilim Dolayı. Başka küülerdä dä var общественная организация, söleerim, ani tabii ki, ani taa az kontribuţiya isteerlär da taa çok işlär var nicä yapmaa общественная организация. Neçinki orada var çok iniţiativa insannarın, insan annêêr, ani bän kendi işimi koymadan, kendi elimi koymadan o işä olmayacek, ilerlemeyecek. Hem dä taa çok insan da toplanêr o proektin dolanına, ani taa işlär var nicä yapmaa taa gözäl. Ne gözäl annattınız hem açıkladınız. Gerçektän gözäl, açan taa çok proekt yazılêr, taa çok proekt geliştiriler Gagauziya, taa çok işlär olêr, hem taa çok insan da katılêr bu önemli işlerä. Siz dä yardımcı olêrsınız. Dooru söleersiniz. Bizim proektlerä bizä yol açıldı taa инициативная группа Sevdadan. Biz sade kollektivdik, ama açan geldilär с Института местных инициатив Kişinövdan da dedilär, ani bizim proektlär dooru gider te o naţionalnostlär, ani beş naţionalnost: romı, gagauzı, bolgarı, polyaki и ukrainцы. Da te o beş naroda, sayılı, народности, национальности yazdıydık proekti. Da te ozaman bizim инициативная группа Sevda da çekettirdi parktan. Küçücük proektlerdän 16 bin, sora 18, sora 24. Da yavaş-yavaş açıldı yol taa büük proektlerä, уже açan geldi turetskiy proekt büük, İvan İvanna. No isteerim sölemää, ani herbir adım ileri yapmaa islää işä deyni olêr, sora büük işlär açılêr. İnsannar da annêêr, ani biz yakışır yapalım hepsini bilä gözäl. Gerçektän sizin te sölediniz bu park için, sizä, Kazayak küüyünä, bän var nasıl da sanki teklif edeyim insanı, gitsinnär dä görsünnär, uşaklarlan var neredä gezinmää, var çok ploşadkalar, var çok erlär, neredä gezinmää lisopetlärlän, rolik, skuter, samokat, neylän var nasıl, ne dä isteersin, orada var nasıl göräsin, bulasın kendinä deyni, voleybol mu voleybol, şaşki, şahmatı, hepsinä var ploşadka, dinnenmäk zonaları çok gözäl. Ani mayıl olêrız bu gözellää. Ani bütün, var nasıl deyim, bütün küülän sanêrım ki çoyu, hepsi, çoyu koydular kuvedi da bu boş er açıldı da bu proektlerä görä dä oldu. O er diildi boş, 59-cu yıldan. Ölä, ani temizlendi, ani tertiplendi, bän ölä deerim, ani. 59-cu yılda konulmuş o aaçlar, onnar büük, ama boştu. Büük, gözäl. Otlardı уже koyunnar, ineklär. Da açan ilk adımnarı çekettik yapmaa, insan annadı, kim geçirmiş orada gençliini, kim küçüklüünü. Kimin uşakları da, torunnarı da orada. Toplandı insan da, İvan İvanna da, Rafetlän biz, bütün küü, sponsorlar da hepsi çok işlär yaptılar da, şindi gözäl halizdän, pek gözäl. Nicä туристическая точка da var, nicä demää, açıldı национальная кухня İkram, orada genä через mig, Bucak ilim, genä proekt bizneslä açıldı, nicä туристическая точка. Biz orada karşılêêrız, var gruzinleri karşıladık, yaponцы geldilär. Beki proezdom, ama hepsi istedilär görmää naţionalnıy kulturayı da. Bizim kulturamızı, adetlerimizi. Uşaklara da gösterdik, nesoy oynêêrlar, kendimiz çaldık. Duygum gösterdi kendi havalarını. Gözäl oldu. Hem bizimnän bilä oynadılar, neçinki şennik yaptık onnara. Hem annattık. Biz onnara gösterdik bir meraklı adet, помолвка, laf gibi. Da ölä gözäl gösterdik onu sırasıncasına, sadıcı da, kaynana, kaynata da. Onnar annadılar, ani o adetlär bizdä taa var. Taa var. Gerçektän gözäl dä, ama bekim çoyu unudulêr, ama bölä insannarın nicä siz, onnarı ölä biraz dürtersiniz, uyandırêrsınız bu adetleri dä gösterersiniz insana. Da biz dä biler, üürenerlär halk olarak kendi adetlerimizlän, kendi kulturamızlan, dilimizlän. Yapêrız, hem dä yazêrız onu, koyêrız kiyada. Var bizdä папка сценарий обрядов, yapêrız ölä, ani onnar diil sade biz gösterelim, ama kalsın uşaklara da. Şindiki vakıt uşakları çaarêrız, alêrız kollektivimizä dä, onnara da göstereriz, ani annasınnar, beensinnär türküleri dä, adetleri dä. Bu proektta da, angısında bän şindi bulundum, orada da pek çok erlerä götürdülär bizi, neredä göstererlär. Siz gittiniz Bulgariyaya, Balçık kasabasına. Balçık kasabasına. Orada yakın bir ay bulundunuz. Ölä mi? Ölä. Var ne annadasınız, var neylän paylaşasınız, nelär oldu, ne türlü buluşmaklar, ne türlü meraklı insannarlan buluştunuz, açıklayınız. Bän orada düşündüm, açan telefonu açtınız siz bana, Natalya. Düşündüm, hemen yoldan geldiniz. Bir 30 minutta o kadar yok nasıl onu annatmaa, neçin ki pek отдых активныйdı. Sade bizi ölä erlerä götürdülär, neredä halizdän göstererlär bulgarların adetlerini. Gagauzları da gördük, neredä yaşêêr gagauzlar. Çok gözäl. Ama söleyim, ani o yol bizä Balçığa açıldı taa 15-inci yılda. Açan gittik biz kendi türkülerimizlän, genä bir proekt bizä çaardı Marusya Nikolova. Onda da общественная организация «Болгарское наследство», форум, o руководитель, önderici orada. Da biz pek islää baalantılar oldu, onnar da bizä gelerlär her yıl. Sade kovidtä gelämedilär, ama onlayn nomerlerini yolladılar, rosnakidka var orada ansambllä. Onnar her zaman sizä katılêrlar festivalinizä? Hep gelerlär, ne zaman yakışêr, a ne zaman yakışmêêr, onlayn da yollêêrlar, ani olsun bizim festival. Bilersiniz, biz bilä yaptık ölä işlär. Çalıştık bir erdä. Da isteerim sölemää, ani bu Marusya Kostova o zaman açtı bizä orada, orayı yol. Da şindi açan европейский проект через торгово-промышленную палату предложить etmişlär ona, ani содружество многих национальностей yapmaa, ani buluşturmaa insannarı, angısına yakışacek paylaşsınnar, nesä bizdä, nesä onnarda. Da bölä buluştuynan, annaştıynan, varınca gözäl yaşamaa, biri-birini annadıynan, ilerletmää kendi kulturanı hem dä üürenmää başkasını. Da biz buluştuk orada bir insan Kişinövdan, Anna Pagur. Pek bir meraklı insan, 73 yaşında, ama götürer uşaklarlan болгарские аутентичные эти обряды, песни, hiç ölä ürektän o sever kendi işini. Onunnan buluştuk, çok paylaştık, nesä onnar düşüner. Sora taa buluştuk Amerikadan bir bob, angısı 20 yıl taa çeketmiş gelmää Balçığa. O da şaştı, ani varınca çok türlü etniçeskiy gruppalardan insannarlan buluşmaa da sölemää, naşey varınca taa islää yapmaa. Pelagiya, bizim, bän biraz kestirecäm lafınızı, bizim var fotolarımız. Siz bizä onnarı verdiniz, biz onnarı sıraladık. Şindi onnara bakarkan birazcık annadacenız hem dä açıklayacenız, fotolarda ne var, hem dä ileriyä dooru sora programamızı ilerledecez. Lääzım göreyim uzaktan, islää görärseydim. Burada bir horu göreyim, oynêêrsınız. Biz burada выставкадaydık, художественная выставка, iki hudojniin pek çok выставка yapêrlar orada, именно культурные мероприятиялар. Da ondan sora avşamleyin çıktılar kapunun önünä da oynêêrlar bolgarca. Açan biz katıldık oynamaa, olay bizdä dä çok. Hep oyunlar var, ölä. Var iki-üç oyunu, nicä bizdä oynêêrlar, onnarda da ölä. Da ölä biz açan paylaşardık, naşey bizdä bir türlü deerlär, biz bilä yaşamışık, ne zamansaydı paylaşmış başka priçinaylan, nicä demää. Bu bizim Rosnakidka, buluştuk onnarlan da. Bunnar bizim halis pek kaavi baalantılarımız. Bu Taşku. Kurban Gagauziya, te yazêr. Halis o yaşêêr Bolgariyada, orada yaşarmış gagauzlar. Beni Marusya Kostova deer, bän dä seni götürecäm, neredä gagauzlar yaşêêr. Ama sade iki kişiylän lafettim gagauz dilindä. Bir babuçuklan, hem dä te bu Taşku. Deer, biz Gagauziyaya gideriz, Beşalmaylan onnarın varmış побратимство. O dedi dä, ölä bir tatlı kurban. Gagauzça mı lafetti? Gagauzça lafettik, o pek islää lafetti gagauzça. Deerim, mahalledä sevinerim, ani işiderim. Bana yaklaştı orada bir genç insancık. Ona yollamışlar gagauz dilindä türküleri, lafları. Da deer, bunnara görä var mı sizdä? Burada da bizdä Germaniyadan kişilär geldilär, onnar da nezamansa yaşarmışlar Bolgariyada, da te bu Marusya Kostovanın isteleri. Da onnarlan da te herbir naţionalnostlän kiminnän buluştuk. Onnar da заинтересованы, ani öteyä dooru taa beki proektlarlan ilerletmää bizim baalantılarımızı. Te bu insan, ani yanımda benim, o insan hem hudojniţa, hem türkü çalêr, hem gimnastikaylan заниматься olêr, hem dä oyuncu da. A bu insan beni gördü sokakta, çıktı kaçarak, deer, ölä gözäl giiyinmişsiniz, bän isteerim portredä çıkmaa sizinnän. A Taşko da deer, te bakêr bana da deer, bän isteerim konuşmaa sizinnän türkçä, gagauzça, neçin çoktan işitmeerim o dili. Ama direktor читалища, onnarda Dom kulturı deerlär, читалище. Ölä dedi, ani konuştuk biz gagauzça da, bän uje başladım birazçık bir ayda annamaa bulgarca. Ama te o insan, çekettim sölemää, yaklaştı bana da deer, benim babum lafedärdi gagauz dilindä, bän isteerim onun dilinnän lafetmää. Benim mamam üürenmiş uje bolgarskiy şkolada, da o lafedämeer ölä, ama bän dä işittim küçükkän, nicä babu lafedärdi. Da aldı bendän, bän onnara baaşladım Nikolay Baboglunun kiyadını, ani gagauz folkloru, o sbornii, İvanna İvanovna, ani pod redakţiya yapmıştılar te. Bir sbornik tä verdim uşak başçasına, читалищеnin öndercisinä. Benim küçük kardaşlarım Vasilioglunun küçükleri, orada bilmeyciklär, ne isteerlär, masallar, masallar, именно halis küçük uşaklara deyni. Da pek sevindilär, ani var latıniţada, ama annêêrlar, ani var nicä almaa oradan gagauz dilindä lafları da. Gerçektän, beni dä ölä dalgalandırêr bölä momentlär, ani, söleyim doorusunu, kendim dä isteerim ölä aşırı devletlerä gitmää dä, orada buluştuykana, tanıştıykana gagauzlarlan, bir dildä lafedersin, ama insan başka devlettä yaşamış, büümüş, ama dilini dä taa tutêr akılında. Hem dä isteerlär işitmää. Bu çok, çok gözäl bir moment, angısı gerçektän dalgalandırêr insanı. Bän sanêrım, ani te bölä buluşmaklar var nicä bilä proektlär dä yazmaa, pek sevinerim, ani buluştum. Orada da MİK var. Orada da var MİK. Deyni bizdä bän düştüm onun oluşuna, nasıl deerlär, o toplantısına. Toplantısına. Naşey yapêrlar strategiçeskiy plan. Deyni biz hep ölä adımnar, hep ölä problemalar. İnsan kim isteer ilerletmää okulda işini, kim isteer trotuarcık yanında yapmaa, ihtärlar gezämeerlär. Da şaştım, ani orada da buldum, nicä demää, kollegalarımı. Neçin ki hem dä единомышленники, ani bir fikirdä, bir dalgada. Neçin deyni onnar da savaşêrlar. Da o insan verdi bana te onun bukletleri, isteerim göstermää. MİKin adı Balçık, General Toşevo. O объединяет iki город. O toplêêr. Bizdä beş küü, a orada iki. Da o insan dedi, de, bizdä vardı bir proekt, Балканский сыр. İlk adımlarda, açan Bucak ilimi açtık. Балканский сыр da biz o proekttaydık. Da açan söledim, de, biz dä o proekttaydık. Значит, biz taa ilerdän varmış nicä buluşalım. Da pek sevindim, o verdi bana. Bir proektä katılêr insan başka da koordinatlarını. Bradı bana da dedi, ani lääzım taa öteyä dooru konuşalım, annaşalım da, var nicä трансграничный proektlär, var ölä proektlär, ani var nicä iki-üç devlettän bilä yazmaa. Sora, значит, taa meraklı pek bana göründü orada. Bän düştüm День города. Pek gözäl bir yortu, kasabanın yortusu, kasabanın yortusu. Orada da, nicä bizim küüdä, храм Святого Георгия, klisä. Gittik oraya, orada yapêrlar ayazma, nicä bizdä, orada da ölä o batüşka uje bizi tanıyêr. Neçin ki ilk festivalä açan gittik, bolgarskiy, orada çeketmesindä ayazma serperlär bütün площадь meydana, nasıl deerlär. Da sora çeketirerlär festivali. Herbir iş, мероприятие ayazma. İlkin ayazlanêr. Ölä, bizdä dä büük, büük yortularda, kliselerdä gider büük slujbalar. Ama burada deersiniz, papazlar çıkarmışlar meydana, taa ölä. Çıkarêrlar masaları, sofraları da, okuyêrlar, sora serperlär da çekettirerlär. Görerim, elimdä dä bir gazeta. Gazetaya da erleştirmişlär sizin bu buluşmalarınızı, Biz orada etiştirdik statya da yazmaa. Orada bu gazetada var benim iki statyam. Ani nesoy bän gördüm, nesoy bän dalgalandırdım, duygularım dalgalandırdı da bän ona görä, bu gazeta yazêr genä o Marusya Kostova. Ani «Болгарское наследство» önderici. Hem dä bu gazetayı da götürer her afta, naşey olêr eni, naşey olêr meraklı. Her kerä biz bu gazetada her yıl ne kadar gideriz, bizim var portretlär, bizim var fotolar. Biz halis kaavi bizim baalantılar da biz sevineriz, ani var izin gitmää dä var nicä. Hem dä var ne biz göstermää. Siz dä yaptınız orada prezentaţiya, nasıl tanıttırdınız Gagauziyayı, siz hem temsil ettiniz. Söleyim, taa bir erä düştük, Kavarna. Orada da hem gagauzlar var, hem buluştuk. Şindi getirdim, bizim болгарский язык üüreder universitettä kim? A, Tatyana Rakovçina? Rakovçina. Orada buluştuk. Da şaştık, ani biz var nicä burada da buluşalım, ama te ölä erlerdä, başka erdä dä buluşêrız, neçin ki isteeriz göstermää kendi, hem dä bakmaa. Da düştük детский фольклорный фестивалä. Neredä laf, söz verdilär bizä. Anna Pagurt lafetti bolgarca, bän lafettim gagauzça. Da sora bir bolgarca türkü çaldık. Biz pek şamarlanırdılar bizä. Karşıladılar gözäl. Gözäl. Makar orada uşak festivaliydi, ama biz, Anna Pagur önderici uşakların folklornıy grupasını, bän dä bizim Sevda önderici, ama bizdä dä var uşaklar da, dedim, ani sayêrız, ani gözäl işlär oldu orada da. Var naşey göstermää dä, var naşey görmää dä. Gerçektän, taa büük yaştan insannar göstererlär kendi talantlarını, kendi becermeklerini, kendi kulturasını küçük uşaklara. Onnar da tutêrlar akıllarında, sora hem dä bu momentleri hep dä getirerlär yaşamanın yolunda. Dooru söleersiniz. Taa bir Kavarna, o bolgar küüyü, taa bir festivalä düştük, ekmek festivalinä. Ne gözäl bir festival. Festival. Ölä gözäl işlär yapmışlar, prema yazılıydı, halis yazılıydı gagauz reţepti, gagauz reţepti. Butkalidän mi yaptılar? Ölä dä ekmeklän baaşladılar, ani bu ne gagauzlar, halis gagauz ekmää. Onnar, siz dä paylaştınız mı reţeptlän? Çünkü bän bilerim, bizim reţeptlär, butkali yapılardı şarap köpüündän, onnar ölä piticik-piticik yapêrlar, kurudêrlar, sora da birä-birä papşoyunu. A bu ekmek papşoylan karşı, papşoyunnan karışıktı. Ölä, ölä. Benim dä malim ölä yapar. Karşıladı bizi bir 83 yaşında insan giiyimli. O festivaldä taa çok büük yaştan insannar gösterdilär bütün, nesoy ekmek çekettirersin, sora nesoy taa polyadan biçerlär, gözäl sţenirovka nicä oldu. Da onu isteerim sölemää, ani bu insan açan bizi karşıladı, bizlerdän, bizlerdän dä biz bu annaylan bakêrız, ama o festival, te, isteerim sölemää, tabii ki, трансграничный proektlän yazmışlar. Ukraina, gruzini i Bolgariya. Da te oradan vardı hem Ukrainadan, hem Gruziyadan insannar, angısına taa çok konuşardılar rus dilindä, ani annasınnar biri-birini. Ama ölä halis toplanmışlar yazmaa bu proekti, göstermää, ani hepsindän paalı dünnedä ekmek, hem dä onu lääzım korumaa. Uşaklar da biraz gösterdilär orada bir insţenirovka, ani Ölä oldu, ani diiştirdiniz ölä bir обмен опытом, ölä, ani опытом, hem dä обмен культурой, обычаями, обрядами, традициями, ölä, ani gidärkän bir yanı biz göstereriz kendi kulturamızı, insannar da aşırıdan göstererlär bizim, onnarın kulturasını. Görerim, ne gözäl baaşışlar da sizä vermişlär, ölä mi? Oradan mı getirdiniz bu fıtalar? Bizim bu baalantılar, ani var Balçıklan, geldilär bizä 10, 18-inci yılda, 18-inci yılda geldi bir büük grupa, 35 kişi geldi bizä. 18-inci yıl, 19-uncu yılda. 35 kişi dä, onnarın arasında vardı bir halis gagauzka Sofiyka Bulü. Sofiyka Bulü, o yaşêêr Şabla, город Шабла orada. Рыбацкий городок, посёлок. Da açan gittim ona, o deer, Mari, özledim lafetmää gagauz dilindä. Aman, nasıl islää geldin, hiç. Bän deerim, bän sana isteerim yardım etmää. O 83 yaşında, 82 olacek 10 июля. Deerim, bän isteerim sana birazcık yardım etmää. Otur, lafedelim, otur, lafedelim. Da ozaman çıkardı, başladı, deer, bu da benim babumdan bana, deer, kaldı. Ay, ne gözäl. Bu da mı? Bunnar da mı? Bunnar ikisi dä, onda iki farklı bana başladı. Ay, göstereyim. Nasıl dediniz? Kimdän? Sofiyka Bulü. Sofiyka Bulü. Bakar mısınız, ne gözäl evelki fotolar. Çok yakışêr bana büün. Var mı üzü tersi, dooru? Var, burada var, var, var. Dooru, dooru koşmuş. O el işi, dokuma, hem dä te bu, bän deyim, evelki zamannara, gagauzlara, Bulgariyadan. Kolorit gözäl. Sofiyka babuya selämnär bizä Gagauziya radio televizionundan. Genä Sofiyka babu yollamıştı, Sofiyka Bulü. Bulü. Bulü, o ölä bir inteligentnıy karı, ona yok nasıl babu da demää. Ölä mi? Var portret, bän belki düşmedi sizä göstermää, ama. Bän dä bölä ilerledecäm programamı, gözäl bana yakıştı. Tölä çetin laflı bir gagauzka, o dedi, bän dä bilerim, biz bura gelmää Kazahstandan, o istoriya pek islää biler, o yazı, Yazdınız mı onun istoriyasını? Yazdım. Biz Skype. Olsa biz dä bir er ekspediţiya yapalım da gidelim, görelim, nasıl yaşêêr gagauzlar. Çok yakın, 8 saat oradayız, yollar pek islää, Bolgariyada da, Rumıniyada da. İnşallah, bekim açılacek yollarımız, gidecez. İslää, Pelageya, isteerim sorayım bu festivalin, bu buluşmaların ölä çıkışlarını, ne türlü plannar taa kurdunuz, nelär olacek bu buluşmaklardan sora? Kiminnän dä buluştum, insannar pek meraklı, nasıl biz yaşêêrız, isteerlär gelmää. Biz ölä bizdä baalantılar. Kaç kişi gider oraya, o kadar kişi dä geler buraya da biz bulêrız, onnar bulêrlar sponsor, ani yaşamaa orada, doyurmaa, üç günä gideriz. A bunnar da açan gelerlär, biz dä erleştireriz onnarı, gostiniţada var, lagerdä dä bizdä geceleerlär, pek taa diil dä düz lager, şindi düzüler lager, beki dä orada yakışacek. Ama insannar isteerlär gelmää. Bän nasıl isteerim sölemää, orada pek aktivnıy büük yaştan insannar. Gittim üç erä. Bir uçitelskiy klub, hepsi pensionerkalar, karılar hem adamnar, ani işlärmişlär uşak başçasında, şkolada, okulda. Da onnar toplanêrlar, novostilär обсуждать ederlär, gazetalardan naşey yazêrlar коллективное письмо kmeta. Kmet orada primar. Bizdä primar, onnarda kmet. Da kendi мнениеларını yazêrlar da susmêêrlar. Taa bir erä gittim, пенсионерский хор. Hor, gözäl çalêrlar, ölä gözäl sesli insannar, akkordeonist, belli ani profesional adam götürer. Benim tözkam Penka, o da 83 yaşında insan, o gider o üçünä dä nestelerä, klublara. Uçitelskiy klubta, o horda, hem dä var bir klub, onnar var, bizä geldilär, kazaa. Babuçuklar giinerlär sportivnıy kostümnän da здоровый образ жизни пропагандировать ederlär. Bän uje geçerim rus dilinä, neçin ki taa kolay sölemää, bän pek mayıl oldum bu işä. Onnar bizä açan geldilär, bizim sţenada Kazayakta babuçuklar şpagat oynêêrlar, ölä bol-bol, sportivnıy именно. Bölä insannar sanki, biz düşüneriz, ani bölä insannar sanki metrikalarını attılar bir tarafına. Ama bölä gözäl bir, ne kadar kendi duygularını ölä, ani brakmêêrsın, ani bän yaşlıyım, bän bilmeerim ne, bän şansora lääzım taa raatlanayım. Ama ne kadar taa çok energetika, taa çok pozitiv, ne kadar taa çok yörersin, gezersin, o kadar taa çok kuvet toplêêrsın, hem dä emoţiya. Bulêrlar neylän yaşamalarını doldurmaa da, ya, унывать etmemää, nicä demäk, küsmemää bu yaşamaa. Hem dä ölä insana baktıynan, bän te açan Penka Dimitrova, o pek gözäl stihotvoreniyalar yazêr. İlkin açan onnar geldilär bizä, biz oraya gittik açan, biz klisedän çıktık, benim kakum Zinaylan açan çıktık. Bu insan, bakêrız, o ilkin bizä yaklaştı, deer, benim kakum, deer, o sansın bizim mamamız bekleer. Da o zamandan beri o bizä o avşam taa koydu kiyada kendi şiirini. Da ertesi gün geldi, açan okudu, kaku bizim annêêr bulgarca pek islää. Со слезами на глазах, прямо aalamaa doldu. Deer, nesä duyêr, neçin ki onnar bilerlär, ani biz nezamansa bilärmişik. Bizim, benim familiyam da Boeva, bulgar familiyası. Da Emil Boev orada, onun var pisateli, var nauçnıy rabotnikleri da. Biz çekettik soruşturmaa, halis, onnar söleerlär, ani biz nezamansa bilä Kazahstandan bura gelmiştik, Bolgariya, sora da, açan diişmiş vakıtlar, турецкие войны, taa başka, румынские, biz diişmiştik erlerimizi da, te neredä bulunêrız şindi. Ama şükür, ani annaşmak lääzım olsun da, erimizdä gidelim, ölä buluşalım, ama erimizdä olalım, neçin ki islää meraklı, buluştum, gözäl, ama evdä islää. Evdä taa da islää. Evdä hepsini ne paylaştınız, ne aldınız o dostlarınızdan, onnarı da şindi evä getireceniz, hem o fikirleri, hem dä o duyguları da taa da çok şindi olacek sizdä bişeylär yapmaa, bişeylär geliştirmää erindä. Kompyuterdä перезагрузка olayım, tölä olayım mozgalarda. Geldim dä kızlara annadım, sevda topladım taa ertesi günü. Da doyamêêrlar seslemää, neçin ki bilerlär, ani bizim dostlarımız var orada, onnar da gelerlär. Priyatelkam söleer, onnar deerlär priyatelki. Gözäl. Saa olasınız, erlär gözäl. Naşı, tölä obrazno da isteerim sölemää. Balçık, город камня, çiçeklär, taşlık, gül, hem dä geran, pençere çiçää. Onnarda deerlär pelargoniya. Pek çok pençere çiçää dışarda da, içindä dä. Balkonnarda. Da onnarda pek gözäl воздух islää pek. Ko çiçeklär açsınnar, güneş ışılasın, her erdä olsun. Расто getirdim, te pek olmadı vakıdım, ama su içinä koydum, bän onnarı koyacam. O zaman sora da paylaşırsınız benimnän, bän dä çok çiçek. Saa olasınız, Pelageya, çok şükür ederim sizi. Var sizinnän taa nasıl lafetmää, taa da, taa da çok temalara. İstedim, taa biricik söleyecäm ki bu болгарский бард. Onunnan da buluştuk bir bibliotekada. O baaşladı bana kiyadını, yazdı da bana. Neçin ki çaldı bolgarca, ama duyulêr, ani o bir patriot erindä, bilerlär kendi istoriyalarını, onnar pek koruyêrlar. Düştüm bir konţertä, 50 yıllık oldu uşak başçası. Bir konţertä düştüm, отчётный концерт читалища Дома культуры. Orada patriotizm, te bölä küçüklüündän uşaklar pek tölä gimn goroda çalêrlar, gimn Bolgariya çalêrlar. Bütün üreklän tölä dalgalandırdım. Tölä dedim. Gözäl, bän dä sevinerim sizinnän birliktä, çünkü ölä erlerä düşmää hem dä ölä aktiv dinnenmää ya da çalışmaa. Nasıl siz burada, yorulmêêrsın da, gezersin bütün gün. Çok gözäl resimli işlär gösterdilär. Şindi uşaklar da Çehiyadan gelmişlär, göstererlär, чешское стекло разрисовывают. Вот ilkin onnar nesä, kiyatta. Sora gösterdilär bir выставкада uşaklar, ani с особыми потребностями. Onnar da nesä, onnarlan işleerlär. Hem dä göstererlär onnarın resimlerini, pek, pek tölä lääzımlı erä düştüm halizdän. Hem dä düştüm bir, isteerim te dvorets, bana baaşladılar bir gözäl bir kalendar, büük kalendar, büük dvorets, королева Румынии была, Мария. Pek büük diplomatmış, bilärmiş çok dil. Da pek o denizin boyunda bulunarmış o dvorets. Da ölä gözäl erisini yapmışlar, korumuşlar da ölä dä durêr erisi. Pek gözäl er. Gözäl. Saa olasınız, tebrik ederim sizä. Şükür ederim, ani geldiniz. Düşärsiniz Balçay, pişman olmayacınız. Büük havezlän gidecez. Bän üürendim, ani orada varmış ekskursovod da varınca almaa. Hem dä üürendim, neredä varınca yaşamaa, oteller, insannar, angısına bölä taa bir baalantı te bu da. O da pek, neçin gittiynän bakınêrsın, bakınıncasına vakıt geçer. Bölä sayıda bilersin, nereyi gidersin. Pelagiya, bän dileerim sizä hepsi proektleriniz, angıları var, kimä yardım edersiniz, proektlär geliştirilsinnär. Hepsi işlerinizä yolunuz açık olsun, yardımcılarınız olsun, kuvediniz dä olsun. Hem dä görerim, ani energiya sizdä var, var sizdä çok ideya, onnar hepsi geliştirilsinnär bizim Gagauziyamızda, küüyünüzdä, neredäsä bizdä, ana topraamızda. Saa olasınız. Saa olun. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün bizä studiyamıza geldi Kazayak küüyünün yaşayanı, Kilim dolayı erindeki iniţiativa grupasının başı Pelagiya Çoban. Taa bir kerä şükür ederim, ani geldiniz. Kazayak küüyünä büük selämnär. Çok saa olun. Saa olun. Gelin. Programamızı ilerlederiz. Kazayak dört köşeli, mari Kazayak dört köşeli, içi sedef döşeli, mari içi sedef döşeli. İçindä bir yar sevdim, mari içindä bir yar sevdim. Yanacı menevşalı, mari yanacı menevşalı. Keremittän su damlar, mari keremittän su damlar. Bana bir yar adarlar, mari bana bir yar adarlar. Bana bir yar çok muydu, mari bana bir yar çok muydu? Kazayakta yok muydu, mari Kazayakta yok muydu? Kazak küüyün oglanı, mari Kazak küüyün oglanı, geldi kaptı basmamı, mari geldi kaptı basmamı. Bän isteerim basmamı, mari bän isteerim basmamı. Osa istärmiş beni, mari osa istärmiş beni. Bilsäm ona gitmemi, mari bilsäm ona gitmemi, astırırım kendimi, mari astırırım kendimi. Payacanın ipinä, mari payacanın ipinä, çibriţanın dalına, mari çibriţanın dalına. Kazayak dört köşeli, mari Kazayak dört köşeli, içi sedef döşeli, mari içi